Pai bí soi dung. Ngo méi bok mago mago la. O, ko bí? Bai. Kola gídungan ko ba? Baiya, mamuna doying akol gítagané. Oko doying ko ba? Kapé ika? Édé dé nok yinné dé. Dukkang kuné, kapé iya kuné émnana. Dukkang kuné? Kapé idang lodém nonye. Abulo sulai dudang lodém dukkona nom ludak je. Owa hoi tepo lai, aidém doying sum sugutoka, kapé kalong lok yamné dukdak ko. Baiya, doying dé. Gunamé, gunamé. Okola nanna, asik bomlen tokai. Gunamé, gunamé. Okola nanna, gelen po tokai. Asik bomlen to. Gunamé. Gunamé, gunamé. Silo arígéla sin, alam guram to mane, kap kap iye son. Okolan, gelen po to, lomgam to, asi teleng siye bo. Sa, sapa. Po to. Bagoré, bagoré silo. Abu dé, kapé kapé ikan arígélam, dugam na tone, dugam na mane tractor dé? Anna, tractor dé aima bikang, dugamai latoma. Odok légangé driver dé sin agílam bikang kun. Kapé dam pé ika? Luyo bongka, kap kapé idu song. Tension na, goromé. Anna, begir bagoré. Sangkoi kirik potaku. Bagoré ngoluma bo yummi dumi. Aropé silo doni saipé kara dunam pina ba. Aiye no bagorang mi jirai po tongo sangkoi kiribi pongka kupé. Ne, anna. Sampa melo. Kiri pongka pade. Silo yingné dé sin bojar gíbolang émdagai. Silan no aríkpé gípa donengo. Tet, manyilai dungka sonde. Bagoré, bagoré, ajok jirai lupupé. Sa, yupang lai dungkun abu sa. Aipé si bagor kapé. Ansingai pagi malang sa sa. Yupoi moto ka joko. Are, kangkin mana number komi? Abu da. Kinsu mana sé, kangkin mana number ko save manam ko. Receive ane, receive mana. Hello. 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 Magbo no ngom sil bojar gíbo émgela kinmanam pé ilungkuje. Gíbo mabo ne? Hello. Magbo tatbeng mane? Hello. Kapikan Magbo bí silo agom lumap duje. Bí ngom bojar gíbo émna lugela mitpan suto kujin pé. Hello? Hello? O, bí sémpin ager ko ma gerdu nai. Bí mala tumbo na ngala ma phone dun. Adam pila ma serba ada ke kalau nasi gemang gemang na mana rungga. Silo bím ngo okai ki poe bo. Ai, abu da, darap to. Darap to, abu da, darap to. Oi, kapika? No, kage na sama gerdun no. O? Okko, simat dune kapi dun sé? No, pak simat dun, ngo simat ma. Sa abu okko. Sa pusa seko, no seko bojar gíbo émkan no? Seko émkan ngo? Hei, no okkom dune démpé? O, simat dune no? Ngo simat ma, no pak simat dun. No seko bojar gíbo émna siluka? Seko ngo bojar gíbo émkan? No silo ngo turpa mai, no seko bojar gíbo émna luka? Are, no simat dune, are, no simat dun mala. Ngo simat ma, no pak simat dun. Are, no seko no kapin mirma ma du mangai. No lagai ma, no seko no tumba nang rama no mitu. Ko doyingém ludun no, okko pune, okko bojare? Okko pune, okko bojare na? Are kira sino no, are kira no, are kira, are kira no no. Sa are tumba na, are supa na pun dunga. Okko pune kan, okko? O? Okko pune na, okko na, are tumba na, are man no ma tu. No are kira sino, are kira no sino gule ba bido na. Sa, sa, okko supa ko sin sa bis ko la lu ko pun na tu. No kapi bilma ngo duma ngai ko. No kapi sa bira supa sa sa pun sa ko. No supa na na supa. No na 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 ke dura. No kapi na ngo du Sima dupé sé. Aropé, élé yingné bí amé bojar ko gíyém na. Bojar ko sudupé. Aropé mé no, jenggo jenggo lupa namé. Ma, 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 ngo tatma. Tumba nalak bojar ko na, na, tatma. Ngo pila ngo bulu na, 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 Aropé. Aropé, supakan no élé phone padoné. Pai kya bole? Ai, no, damo lutuka mo nanna. Luyo mo pen. Ai, no na. Amé yingné bí milbong kama émna. Bojar ko gíla émna goksuton na. No bujidan ma de. Ei, are, Silo bím ngo madanma. Milba to maksud. Milba to maksud. Nana sa kulai pato. Silo no adai dan poi, adai dan ke poi. No na ke ami milba korot pan na mangka. Lona kulai tu. Okolo. Duksi lona kulai to. Sako. Bai bumala. Tani tatso agom lunam dé. Oko agom émpé lul gado. Oko, oko baiya, ngo milbong sipamang. Appíngké milbong siyé. Séko i turjon tul turama. Okom duna. Okom duna no tani tatso ma. Na ka milbong lo tapak sugela. Ngo milbong lo sin no lapam na badu. No kapina na ko. Ani karage kama milbong lo balakon no sika. Ijjot kama no maga. Ngo milbong lo arko supak ipana ma imo. Message bi gola. Phone gola bí bojari go pam na. Supak kola ka silo no bane abitung de. Ngo milbo dang lakara na phone pam mulai mai. Aiya lubidu. Aiya biar na target da ko na. Magbo bojar gíbo émna ngo phone ka. Édém nokko ko rekre dik panam. Ma bado ko mane baiya. Ngo ngo bau kokol gílaku do. Magbo ngo mosu émnam de. No aku supak ludung kuje no milbon ngo gunu dung émna. Okom duna no, okom duna. Édé pila ya sedam dang do. Ganam bam nam sin. Édé bo pa sela gado. No milbo dalpa kabo kutaka. Milbo sito ejima lipstick ko tichula. Ha? Kangkana. Ami ke milbo da rot gela ne ke bu sekana. No ko inu kuba pana kato mane bazar pa ngo milbo ora ne naka habekka. Ayo lukuta no. Ngo milbo da tapam na mayak de. Ayo lubido. Bazar agom ora ka luba ma paka, sermang la pak paka sunam ngo. Tani tatso luna male. Bí milbo da bí lutung kutokai, bí ludung mul ngi yango emine. Yampo gujono si emine. Ka aipe. Mana, magbo tumboné dana gíjona duné. Baiye, duye kamai. O ko bai. Kapikan ko wa? Baiya, magbo bai tumboné dam gíjona dung. Mala lugar kita ko ma poisila ko gíjona isu dobo. Kapai mela iya dada ani dam dango. Eka tutta kala narung ko dade. O ka ki poru pa. Anna tellai dun. Apin kona kono dungga bone. Ai, no kapin maduna. Tumbona no dogel kutok mane no. Bune kesa apin ko makan. No démé agli til dungka bonai. Amé mituré ngok bíro dé sidodém kodokuém ngo luka mala. Kasi mosi émna. Odok légang na ngo ajjoko bojaro ko molík bidang né. Édémé no odok loko lutil lupa namé. Aropé dé nolu. Tanma, tanma. Nolu sédé na pala mara ngo kalu tokuba. Ngo dudan ma dé, ayo bidu. Nara bila ma ngo kalu tokuba. Dera bol na ko sin dera duna ko in kalu tokuba. Ngo sil gudan yeku, gudan yeku, ngo dudan ma ngo sil lu ora pon ke ngo gudan yeku. Ayo bidu dé, no sin kasula. Dudan ma ngo gudan yeku mo. No kapai ye duna. Is, aropé sédé. Loko loko, asana na ngo duma namo. Ngo dan gudan kumo. Ngo gudan yeku duma mo. Dudan mamo. Aropé sémbulum pin bujima néngém lapasula aropé dé. Gíyekum gípongai kangku. Kumoloi no mépol dupotaku. Tension é. Hai, dakasi, dakasi. Lana kena to, dakasi, apa dakasi sé? Lana kena to. Sila lana ngadai polanya. Lana kena to kena to. Dakasi sa kola. Lana kena to. Lana kena to, no sila adai polanya mo. Serpak tadi ke lana kena to sapa? Okra duk sila ne. Bém ngo sila adai tadi ke kubal. Gelen to no kola. Nokké, ngo milbanga luna mako tatpa bidu. Lana keleto. Lana keleto. Okora lana keleto. Sila nama madan mai. Ser mukdak poi sila nama jek ke bis sila poi lana keleto. Keleto keleto lana keleto. Oko, no oko émdune. No bare bare duga émna lutu duje. Anga milbo dém lutu sulama igela. Maduna no ngo. No oko émdune, ngo milbo gíbin gela, no oko ki ngo milbo la luna mago tatukuba, no so agu samla male. Hey, no milbo somba sila mapa sagmam liyo. No milbo somba liyo, au mango maumpa. Aya ko bikin pai, kinda. Oh, no na, aya bijol bil duna i. No ya guporo ka ba aya bil duna. Adam pila mala ba aya bijol ngo milbo la dar se ka maro ye no. Anu sekom roye no, ayo lukita bandor yo wa. Mano guba, mano guba, nongo mama, nongo mama, no, no, sekom no, no, no. No, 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 Silo sogola gulabo. Yabo kala kala kasi gudo si pam nama. Sono grang grang aro ako luar. Adula ngo milbala bama jodo lam gaino. Kapil gaino. No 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 kapil gaino. Ayo takato, silo kala ka, ngo milbala sao gamo pam namayo, ar no gudo si pam namayo. Silo ayo takato de, sil lutar ke gudungku, ar lako kabek si pam nai. Ai, tar ma no. So duga duga la ngo numape. Bada agom leo, so gorong lutar ke madubo. Yapo kabek si pam nai mai. Tanyi ta chang milbo somba sulama igela ne ke songom duga duga omna lu duga. Gudanye ngake tanya tundu milborok tongo gudanye kadan nango gudanye. Hello. Magbo no okoldun? Sok gípotolom na. Aipé lagidung no. Magbo, lomna, lomna gíto. Lomto aipé lagidung. Kabikan magbo gari kan papu gípoto maje. Lomna gílangkam tangai da. Gídone gímane. Kapé ikan oya? Luyo bongka magba. No ang ne ngom sombali sula mamílo, ngom sin siloko lupo lupo siyobo. Aru ngok dugu gom sin kayobo. Okon dun édémpé no? Silo bai bai ngolu urang olo ganggela. Ngom dumuda pulagil gangku ami kadepé. Ami deko kal dungai. Ngom ami yirkamane. Ami ngom okom na maye. Tumbo gela sin ami milbong kabo dam na maye mala. Oh? Bí gíye komnam gíkangane, édílo akon okolo píngka. Aropé. Édé émpé mittup daiga manna. Nok net gídokune, ngom mi pamunsuko lukan. Si lédí tani dungan. Bí ngom dumudém sélala, bí ngom pamunsuye mílo. Ngom magba, si ngom silo kolo kono dungu ngom me kayobo. Oiya no ko ako mane péludu. Mituré dugu ko kayepé, donam tínam ko kayepé nai ngo nom latum takboda. Nok bai bí édém péludam nai no édém péludu. Édém péluye oiya. Nok bai bí ludaga émna, no ngom kama duladang. Nai ngo nom kama duladang. No édém péluyepé. Dok légang mépénam kama. Nom sin ngo bí ludam na kama dulama. No dok légang méyo. Ngo anyi pagam mai kapai. Nom sin kai, nok bai mé sin kapai. No édém bulu médíriyo. Nai kapen magba. Bai bí édé ngo aimang aimang ludan. Milbo dopak sunné, amugam na. Ngo édém kap talla duye lodu sém. Magba bai bí gíang kumane? Oiya, bí gíato kumada. Ngo maglila bí kumpang gíkangku. No édém bulu méyo, ngo nok bai bí ludan na nom ngo kama dulama. Odokké nok bai mé sin ngo gírík supo pai. Bí gíange to kuma, longko nom gengkam suwe iga son kinma, odokké gíange to kuma. Magba, supak bai bí gíkangkubo, aru ngo ami okko émna luyeso. No lomna bai mé gírík supo langku. Oiya, nok bai mé sin ngo gírík sui ko odokké, nom sin ngo dugu gam kati, no dok légang ato ko sin médíyo. Aropé magbo, ngo sin nom kama dulama, no sin nom kama dulama. Édémpéné baiya igela, pamunsugela dukkangku. Aropé, édé aiman doying édé. Dugu ko tu kaparu yela ying nadam. Bíro dé kamanga émna tu mépaglamang, édémpé sin. Amme okkom na luye. Kouwa, mépagdanna lenggom sin amme tu aimang amie. Baiya, édémpéné idu. Nok yamno dé, aiyom ngo longo gíl bujai poe kouwa. Bí buji paye kunna. Kapil méngkin main, tani asin bíng gérné manang méngkin paye. Tani ko dugu ko kamunsunam dém aimang mépé lagimang tanié. Kapien bíkké bai ko kamala milbot sikangai bonna. Ai bule nolu bíng kalík danai duye. Baiya, édémína nom ngo lukolo gídune no ngom bím gírík supo pai kunna. Gírík supo poi kui. Mépéna kama kouwa. Gírík supo e kunna. Yampot ngo mo maine. Ro gímíl kabiye. Aiye baiya. Iye ro gílabo émpém kouwa. Aiye. Mukkai nagi rok du. Émpém baiya ro gílabo. Ngo nom akadan tak bonna. Aiye kouwa. Aiye ngo. Mulang lenci mo susul dula. Ngo lenpong ko. Sampa mul.